յաճախ կը տեսնեմ, պզտիկները, երբ պզտիկ են, շատ լաւ կրնան դէպքեր տեսնել, ուրեմն շատ զգաստ են տեսնելու բաներ, բայց պզտիկները ընդհանրապէս լաւ չեն մեկնաբանելու այդ բաները։ Օրինակ մը տամ։ Յաճախ անձերու հետ կը խօսիմ եւ կ'ըսեն, ըսենք օրինակ մը, հայրս երբեք ինծի համար ժամանակ չունէր։ Ուրեմն ասի շատ լաւ ձեւով իրենք կրցած են հասկնալ, որ իրենց հայրը զբաղ էր եւ իրենց ժամանակ չէր տար։ Հիմա ասի իրականութիւն մըն է։ Բայց նայէ ուր մեկնաբանութիւնը սուտի կը տանի, երբ պզտիկ էին, սխալ ձեւով ատի մեկնաբանեցին եւ ըսին, քանի որ հայրս ինծի հետ ժամանակ չէր անցըներ, կամ ես սիրուած չեմ, կամ ես սիրուելու արժանի չեմ։